Teng terus. Itu berpermal. Ya wong karo gawane gede gawane kok. Petani milenial kok tugas negara lho. Iki bola. Bapaknya sumetyo piye? Ceprit Minumnya.
Cuk. Iya. Kalau melu posisi ini ngono tetep syarat-syarat ngono. Iya. Oh, time karena perapatan. Banyak kan dia? Ini uang ini. Kalau dagang nih ulah nih kita pasang. Tarik yang tua apa emang masuk? Terus berapa tuh jeli?